А эта песня под гармонию у вас пелась? Просто Не, на- это пели так. да? Ну, Это вы не пели так. вспомните, это вы не Та ты уже под гармонию. Кто мог. А як ще ці Этого пели? З пели. гармонією чи без гармонії? От, коли була гармонія, то під гармонію. Чи не всяку пісню можна було під гармонію? Ну, як баби вот пели старые, то гармонии не было, они поднимали ее.